Manipuri Wari Pambi Channel na tabiribo pumnamakpu amuh hana taram nokjari ngasisu mayamgi ngaihak pothananabagidamak anauba Manipuri wari masa ani khaktang miyamda khudol tamjananabagidamak uduna lakjari ahanbagi wari masa sigi maming thajadana haribo wari masa sini wari masa sigi aibi Kiyam Gyaneswari Devi Hujik taminarasi ahan boina uduna lakjari wari masa thajadana Khungangi sidaida isam samjaba lairaba imung ama lai lairai haiduna makoibu marimata singna hana fawba yenglakte makoigi haibabu laijariba ingkhol machet aduga piklibi masanupi adu khaktagani mahakki maming thoi kawi nongma haukiduna thoi ngasidi pungkak chaure manak nakpa school amada class 5 tamle adubu nongmagi suraga sajaba lairaba imungda poklubana laingaki school da tamba natana lanai school da tamba di fanglamde nongma hoiba hoigi mapana asumna khalli kaya da maraiba thikrabano isase mamanaba dauna maning tungan basungamde mamanaba singdi lanai school da tamba tanatana tuition su tharibani hoida tuition thabadi aidi kaya pamde aduga luribadi aina takpa ngamdana takpini haibasu laite lukheda isagi khanbada hoibana asumna khallingai masanupi iruzarubadagi tarai hoibana masanupi kauduna hairei isa thoi yengoi ipawa haige munna taw isadi maramokpini nongmagi ozana class ta takliba parasing ado pungning sangna tagadabani ipadi nangna class jam khalakabani nane takpagi pangal su lairaktre aduna khangdaba yawbado ozada takpiyo hayu ipadi hayengdagi thabak suba chalani so napinarol ka hongdokcharuro namana sak loirabani school kaba amuk thengkhini aw baba asi hairamlaga thoidi prap magi kada mapi marol hongdokpa sangki kuide minat anigi matungda magi sagadaba khara saraga amadi mamada manam namhalamlaga school chatkre ibe thoigi mamana sakchana sana mapuroibada hudokchai moi baba isase mi oinaba phajana semningi kari no khara tauraga hunabadi sumgani summi mama supam satpam khangre haidunane sumaina sum laithokabadi mi oiraroi aduna hayengse thabak suba sananaba hainarambani aduda lau singasina kanana tahouba nakhoigi khalluraga chatsira chatkumsira khallibani hoibana awabaga loinana hairei ibe thoisu khangi mapuroibana waribado haujikangi matamse khangdre nupi angang naha ahal haiba laitre nupini bo hairabadi okna pungau ngaurabi hanubi phauba namja namthek pibagi pau kaya leptana tari asumna ngaiha khalluraga awa maithong uttana nokphet tauna mapuroibada hairei adugidi kaisu khanbirunuda moi babana aina fanaba adum honage hayeng isa sina mi oiraga aikhoigisu nungaiba oidoribani asomdana hoidi ozana takliba parado puning sangna taduna khangdaba pumnamak khangnanaba honari oza thokraba matung ngaihakki ahangba matam aduda ozana takliba parado kaudananaba nainari hap matam yaurakabasu hoidi class tagi mapan thoktana ozana takamliba parado nainaduna lai karigumba thoklabasu langduna ngausinaduna laithokte taminariba mahiroi pumnamak thoiga dina loina ningi amadi ozasingnasu thoibu nungsi mathangi numitni thoibana salamdaigi mikupasida ibe thoida haigadaba sinaramgadaba pumnamak sinaramlaga masa thoida hairei isadi maramokpini lai kana honauko matik chaba mi oinaba nongmaidagidi ipana lanai school amada tamhalanida adugane school chatpa wadanaba cycle masa sulaibi gadawribani hayeng ipana lakpada kari lairooba aduburo firol ne school gi khongop ne mamagi firol su mayam ama lairo ko baba
ai lairik mayam paramdoine nungsirabi masagi masin masaduna harau harau hairakpado ibethoi di mittagi pita kiba khangaude thoibana masabu nungsina makokta nanthabiduna hoi hoi lairakani isagi su mamagi su mayam ama lairakani adudi baba salukhige ko si hairam laga thoiba mani khoiga sanminaki asumna tha kaya haukhre mama masa animak magi magi mathau masak khangna tawi mapana tha khudingi paisa su tharaklami ibethoi su nomba kalli mahakna phanglakpaduna imungi sijina khraga mapuroibana phanglakpaduna masagi mahai tamnanabagi damak tungsinjaduna thamjai adubu thoigi taruk suba class kananaba sahi parikha naksilakaba matamda thoibade makoina thabak suriba mafam aduda kanglukki irang thorakpadagi khanghaudana pai thorakpa nongmai maruna thoibagi yet thangda panduna khut ado kakpata ki masagi mahai tamnanaba tungsinjaba senpham adu fauba mapuroibagi layengbada konade ibethoi miyoibana ningbana ama laina tambana ama asukwana honajariba asida awabagi mathakta awaba ama nantharari maramasina hoi laingaki school da amuk tamthaba taki hoi di laingaki school da tami haiduna su ninghanade mahak ninghanade hotnaba kalli mamana matam matam gi thabak sui laugi matam da lau chali lau loi khraga ingkholda mana masing thaduna kaithel da yonduna masabu mi oinanaba honai thoibasu mana ngamba thabak suduna ibethoi gi mateng pangi matamnadi ngayu haiba yadabanina ngasidi thoi metric exam thakre exam aidoklakpadadi ani subada lai oja singna nungsibiduna thoibu imphal gi afaba school amada tamhanbire adubu angakpani nongdambagi lila thoibu disable oyu haina hai tamba thabaga sap manakre thoido ILP gi ihaunam thananaba police na यार गैस अमदी रबर बुलेट कापदा पांदुना सोपदगी मना अनिमक ताब ngamdaba misak haibado oikhi masagi damak sagatsaramb asa pumba kaire awaba ama loidringai kokthakta braja tabagum thoklare ibethoi leijariba ingkhol masel ado yolaga masagi hearing aid ama happy ge honabasu doctor gida hanana try tawduna yengbada tadrabanina karidi upai lei kairaba torbanda hanjil hanjin ithakna yaibada hena hena kaiba natana thoiba amadi ibethoigi milu pirangsu hingbinaba laitraba iselgum lepa laitana tenthari thoina ngasi tawriba piba masida thoibu luna tinaramba pumnamaksu thoibu mirai bibagum tawi adubu pisak piklengaidagi tinarakpa rani amadi thauba natana ataidi mahakku yeknabagum khankhre pumnamak hoisu khangi adubu laibukta tamlakpani khanduna awaba ikaiba pokna ingkhang kaya khangduna matik saba mi amatangdi oinanaba kha chiktuna honari oja singsu hoibu nungsibiduna khangdaba pumba boide iduna takpi rani amasung thaubanassu mateng yamna pangbi asumna makoi 12 exam da position su thangna duna lakminai thoidi imungi phibamna yadabana manipur da anumak tamtharage khalle rani di bangalore da engineer tamba chatni hai aduga thaubasu silong da doctor tamba chatlani salamdai gi mikup asida thaubana rani da thoibu amuktang unahan biyo haijabadagi rani na thoibu thaubugi manakta puduna lai ngasi di thaubugi thamoida matam kuina lotuna thamlakpa pungningi wafam kaya thoigi mafamda se amadi kolonggi mateng lauduna hongdoksei adubu thoina aigi wakhal thadokpiu aidi lairaba masani adugi sumathakta mimanadrabini aidi nangbu marukkumna khalli nangsu aibu marukkumna khanbiu adubu thawbadi madu fana oidunasu aidi nangbu piklingaidagi nungsijarakpani ai nangi damak lepkhigani thawai phawba tharaba suthagani thoi kaisu laitrabi
ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯊꯧꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯇꯣꯜꯂ ꯇꯥꯔꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨꯗꯤ ꯈꯛ ꯃꯤꯔꯥꯏꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯧꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯄꯥꯟꯒ ꯊꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯃꯤꯅ ꯐꯥꯖꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦꯍꯦ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯁꯛꯁꯤꯒ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯊꯧꯕꯗ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯐꯥꯔꯣꯏ ꯐꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯧꯕꯗꯣ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯔꯥꯅꯤꯒ ꯊꯣꯏꯒꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯍꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯄꯣꯛꯀꯤꯗꯤ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯈ꯭ꯌꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯞꯀꯅꯤ ꯊꯧꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯟꯗꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯒꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯥꯖꯦꯜ ꯇꯧꯖꯩ ꯊꯥꯖꯕꯕꯨ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯛ ꯃꯥꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ ꯊꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯊꯧꯕꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐ ꯐꯔꯛꯂꯦ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏ MPSC ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯨꯅ MPS ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯕꯨ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯅꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯃꯄꯥꯂꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯝꯕ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯦ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯊꯧꯕꯒ ꯊꯣꯏꯒꯁꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯐꯒꯠꯂꯛꯅꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯝ ꯂꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄꯤꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯊꯧꯕꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯐꯪꯍꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡꯕు ꯈꯟꯕꯤꯔꯝꯗꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯕꯨꯁꯨ ꯌꯧꯍꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯪꯖꯔꯤꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯍꯟꯕꯤꯔꯦ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯇꯝꯅꯔꯥꯏꯒꯤ ꯆꯨꯈꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯏꯕꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤ ꯃꯩꯀꯥꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯇꯝꯅꯔꯥꯏꯒꯤ ꯆꯨꯈꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯤꯖꯒꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯏꯃꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯂꯣꯟ ꯃꯥꯄꯟꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯏꯐꯪ ꯐꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯥꯡꯕꯗ ꯃꯅꯝ ꯍꯩꯖꯔꯕ ꯕ꯭ꯂꯣꯀꯦꯠ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯥꯎ ꯇꯥꯡꯕꯒꯤ ꯅꯥꯁꯨꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯏꯃꯟꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯤꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯩꯅ ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯡꯅ ꯁꯝ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ ꯏꯕꯨꯗꯧ ꯏꯕꯦꯟꯗꯧ ꯏꯄꯨ ꯏꯕꯦꯟ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯃꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯃꯃꯥ ꯁꯤꯖꯅ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯏꯕꯦꯝꯄꯣꯛꯅ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯤꯈꯤ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯗ
खुनगी मनिंगी पाथबीदा तमनराई थोई हाई ममित चफू मया सिंजंग इस कीबन थक थक नि ई थेंगला अहिंगी तांगलौदा नामु ताइबंग ओइबा अमतसु तुबत छमदन सनदे पाथबी मपा लांदुना अहल लमनगी वाबु थवैदा लमकेट लमहाइदुना इनखेत लाइखेलुबा महाक्तो लोइरे हाइनै आ अमा सिंग सलबनी इरात चबान लाइसोन तिनसोन पुमनमक अरेमबनी अदुबु इपु कोंदुमदंगदी हिंखी तमनराइगी सुखाक मिंथोल फंगना साबान फाबा सुंगफिराल चाबा मिकी लाइकी किदबा इपुगा तमनराइगा मुकना लोंथ्रो सनकी हाई कनाना ngamlamgani ipuna soidana ngamlamgani maramdi ma hingna halai adubu ipu ado makong makut jingki saisu paloina khi masu singna mabu tamnarai gi sukhak haina langna khi matamdo tamnarai bu yamna kinakhi yumthong khudingi tawfadraba ama haiba tarabadi korau naral chankhrabadi thonggi natai kangphade chabagi paurol satphade thongba maral thafade namu pong pumnamak unan mairagi marum thop kegam thaumoigi mapal tang ahing mingsel khangna ki panthau sangai nung amamba ahing haukhraga ayuki yenda anganba kwaki lanbau selakpa saroina tetu khonglakpa korau hanbagi sana pudongba masek mangalna malem laida khongdoirakpa mikupta mami samki amamba ahingi akiba sampot ngangda tha labuk mai kai panglakpa laurang suba kayana khari labuk tagi saglakpa laurang isaiga sinai bisanu kayagi pisa kolga amato oina nin khare ngamna kauna ki amamba ahingi tamnarai gi warisu kaya da suba nomba kalliba aikoi gi ipa ipu ima ibel sing mipal tangbagi wakhal yaude kumamagi awarapa leitanaba watapa dananaba honai chona khili ukailan gai amuksu singnarakpa kayabu mayok yarami ninghanaba taudana thauna phai aikoi gi pai pu sing thambirami malemda singtha ningai oiraba puari tangkak sing makoina iga sinaduna yeklambani kaifadraba imagi ngamkai se masi matangdi kaupharoi ngasigi lingjel manadraba masa singai khoina matamna kanabu sungai bide hauki sahi ibudau ibendau ipu iben mathang mathang usan mairana mam khibada kegam thaumaina mami sam khrabada loi khragani khaloi tamnarai gi warisu adubu sayolakhi matamasigi hat patuppa lanbi bangamba saklon honglaba tamnarai makhal mathel thaudok kayani tamnarai na isa ipuroiba phaduna pubikhraga nongalbada tizon honglaga lauri mon khangnana taduna leiramle chanura kayagi kai khumnaba manghan biramle loiba naide nongma hamamba ahingi thenglaba tanglauda lairabaki masa lairabado tamnarai no fakhi ungjan moibungdagi hendoktuna ban blocket wakat mifam umnamak aremba takhi miyamgi kholau phangkhide supnatagi saruk machet ama fauba masini aikhoigi laiman aikhoigi laithung ngayok chapugi ngagum thadal thakki sarel sagum hingbatari aigi pali ngaiduna nongma yasangba matungni mahausa electric lakte umam mammi lamdam masigi sang naiba pungpham soiphadaba amatang haiba tarabadi load shedding ni mai muthatpani podon laltel su hidaba kuire ahal lamana mombati kawi ekoinadi candle hai candle ga sengphataba mangala dudani imungi mi pumbai koi koina yumbure ambina langjaba numidangi charado chananaba phamthanai iramgi sengna mayung karaga miramgi sengna maphen phenba saktuda sauri mahi do namna tolaga sakhom anidani kliba ahum suba sakhom ado chinban yoram yophatri makhondo pana hawi badrang mayam do angpek khangna songkhali mitna ithak thakanai kuide maroi manau singna makha tarai prok prak dong dang hey pakthau ne noibo
उपाय लेते थवाई तबु हिंगलबदी चगुम चनाई मफम खंगनदे थवाई बु हेनब लेते मखोल दी थोक्तना कप्पा याव नहेब याव सोलिब लाइदी हा गोविंद इबुंगो हा हरे कृष्ण सीरब मपु लाइंथौ इबुंगो सूरे खोंबा लाइतिन खाक लाई फाव यावरे लेपते मखोलसु प्रोक प्राक दोंग दांग तिचुंग हुइस मसीमदी नाहुम मयादनी खेतख्रिबा मरु लोयरबरा कैदौरबनो कबोक पोकलपगुम पोकलम्बा मखोलसिंग अदो तपना तपना नेमथख्रे लमजावरोमदा कई करीनो लोनबा ngangnaba launaba tai krak krak chenba khongup butki makol su tai naksila i makhai khongthangi makolna hengala i hamoigi mihul su dang dang thinthadana thongda kak kak thila i is karam no ngasi sibo umnamak pakhanai phalap phalap yengnai wangangnabadi lairadana sor phawba kanna honade ngaihak kanabaduda kaukhaira i thongado upai leitraba thongna ani ado samji khaina tana masoi masoi pachinara i imungda mathang mathang aphang aphang ba thinbaga kaubaga aingonda hostilakkiba tamba nupa do phana wang chawi number 9 gi khongu buttuna thajinda dak imungdo hon misakna pik hek thalli khru khudak pullaga chaina khangingai khuchau aduna lusamda tap soro soro sumang yawi laktuna sat langsili matam manghan nade pachila i ngairam libo mayamado jubi lakpigi jubi munabadu mangai loksing tarko matamda lairam liba mafamado miram lehla lairam lehla hana kuina samam nei isa pomba pomthit thitli bandesna umyom yomlammi o aine lairibo sidi ana layeng sangni haiba kangle son khiba layam singaduna ukal oibra natraga kumsi sahigi sing satpada sitha haurabra usinatina thawai phawbadi manghaudre adubu khong yetumadi mayamdagi sai kana khwaidagi wangna yan khalaga plaster yomlaga lairami aisu kumja kharadi saisu paloina wahaiba laibaki matangni ipu kondomda nokna ruba lakna rubagi mahai oiramba tai sumidana kalida khudai kangde hainabado ngasidi oire aisu tamnaraigi sukhak